Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate nang pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so nitariashon hata ni Tuhanta di Minggunta sadari on, denggan do jolo patandahon nami dirinami. Ia hami margoar Pandita Manoto Sumeang. Inanta di jabu rap do hita nuaeng rap marminggu boru Nababan. Adong do keunikan di Nababan on. Ndang boi dipabalik. Sian jolo pe Nababan, sian pudi pe tong. Adong songon i tong. Pabalik hamu tu Manurung. So binoto be kan. Tahoran Nababan tu raga songon i ate. Tolu ma dakdanak di hami, dua boru, sada baoa. Nian anggo di Resort Janji Matogu on, nga tar tiga hali be son, tingki ni marsermon ma, tingki di Sampuara hami. Ndang Sampuara ta inang, tabo kamang? Taon 2000 sahat tu 2002 di Sampuara do hami, dison hian ma marresort hami. Nunga partindahan na jempek ate. Anggo inganan panghobasion nangkaning nunga diparorot, boha marhite tingting, marhobas ma hami nuaeng di HKBP Sirait Ulu. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Tuhanta jamita di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Lukas bindu 6, mamungka ma sian ayat 27 sahat ro di ayat 37. Tapeotik ma. Alai hudok ma tu hamuna na manang i, haholongi hamu ma musumuna. Na denggan ma bahen hamu tu na manghosomi hamu. Pasupasu hamu ma angka na mamurai hamu. Tangiangkon hamu ma angka na mangasupi hamu. Anggo dipastap hurummi, tarehon nang na sambarima i. Jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang bajubajum. Nasa na mangido tu ho, lehon. Jala unang tunggu halak naung mambuat ugasanmi. Ia i na pinangidomuna naeng bahenon ni halak tu hamu, i ma bahen hamu tu nasida. Alai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu, parugian dia ma di hamu? Ai nang angka parjahat dihaholongi do na marholong ni roha di nasida. Jala anggo dibahen hamu na denggan tu angka sibahen na denggan tu hamu, parugian dia ma di hamu? Nang angka parjahat i songon i do pambahenna. Jala molo mangkirim hamu mambuat samuse laho pasadi dongan, parugian dia ma di hamu? Ai dipasadi parjahat do donganna parjahat, asa dijalo muse hepengna. On ma tahe, haholongi hamu ma musumuna, bahen hamu ma na denggan jala pasadi hamu ma. Di na so hirim rohamuna di balosna, balga ma upamuna, gabe angka anak ni na sungtimbul i ma hamu, ai basa do Ibana di na tois marroha jala di na jahat. Gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha i. Unang ma hamu manguhumuhumi, gabe ndang uhumanna hamu. Unang hamu manorui, gabe ndang toruanna hamu. Palua hamu, gabe paluaonna ma hamu. I do sahatna. Hita saluhutna na hinaholongan, hombar tu topik manang tema di Minggunta, na denggan do balos ni na jat. Suharsuhar di pingkiranta do jotjotna pinatupa jala na nilehon ni Tuhan Jesus tu jolma na di portibi on. Na so sian tu pingkiran ni jolma sai i do torop jala i do godang na ingkon ulahononta songon naung tinobus ni Kristus hita sian dosa di portibi on. Alani i do umbahen na adong endenta, jotjot suhar do pambahenan ni Debata di angka na so tumanda. Jala memang sipata do na maralo tu pikiran ni jolma ingkon ulahononton. Sipata na so haru tu pikiran ni jolma ingkon i do bahenon. Jala i do na turpuk on, ai boha do tutu mangkaholongi musu. Jala boha do tutu mambahen na denggan tu na mangkosomi iba. Boha do mamasumasu na mamurai iba. Boha do tutu manangianghon na mangasupi iba. Boha do tutu molo dipastap iba, lehon muse na samba di ibana i. Boha do tutu molo dibuat bajum, unang jualan ulosmu. Na denggan do balos ni na jat. On sugari ra manang angka ina on, manang angka ama, holan didok, ala songon on adatmu. Pintor aha do hamu inang songon i, didok donganmu ma jo hamu songon i. Ho do na so maradat, ai sian simatuam pe sahat tu ho sarupa angka na so maradat do. Didok ho na so maradat. Didok ho muse, ai tong ho singkolit do. Ho do singkolit. Ai dohot bapak ni simatuam pe na hulitan, ompungmu na hulitan. Tapi nga dohot hita nuaeng, nunga gabe ompung tong marlapu-lapu. Holan didok hita na so maradat hita, pintor disi do hita terjadi do nang pangaloson. Hata na dibaen tu hita lobi sali do na tapatupa. Na hansit na dibaen tu hita lobi sali do na tapatupa. Hape ro hata ni Debata di bagasan tingki on, na denggan do balos ni na jat. Piga hali nang mengampuni? Piga? Ba tangkas tu nangkin songon na tabudu pudi. Piga hali do mengampuni? Ndang didok pitu hali. 70 kali. Tujuh hali 70, ndang i keputusanna. Kesimpulan piga hali na mengampuni? Ndang terbatas hita laho mengampuni angka jolma na marpangalaho na umurang hita. Setiap saat, setiap waktu, di tingki adong angka donganta na mambahen alo tu pikiranta, alo tu ngolunta, justru disi do hita halak na umjito ni Kristus, disi do ibana mengampuni, tidak ada batas untuk mengampuni kesalahan orang lain. I do na pinangido ni turpuk on, na denggan do balos ni na jat. Holan didok sihohot ni nangkin i tor marlea dibaen dohot angka ompungna naung gabe ompung i ate. Bah, kena hea do songon i? Hea do kena? Ite, umurmu ni nangkin i, cocok do jamita on da rohangku. Alai bohi hubereng, kenapa lapas di ibana nangkin i? Tu na mangido on ate. Alani do mangkaholongi musu jala mangulahon na denggan tu na mangkosomi. Di 3 Musa 19 ayat 18, ndang jadi balosononmu na jat, ingkon haholonganmu donganmu songon dirim sandiri. Mangkaholongi marharoroan sian hata holong. Alani do molo didok ingkon haholonganmu, ingkon olo do ho manganjuanju hagaleon ni angka donganmu, ingkon olo do ho nang manarbuhon angka pambahenan ni angka donganmu. Alani i do haoloonta laho mengampuni, haoloonta laho mangkaholongi, disi do na didok do hita marhitehite Kristus, ianggo sian pingkiran ndang tarpatupa hita i. Ianggo sian parrohaon ni jolma ndang tarpatupa hita i. Alani do hata olo mangkaholongi dongan jolma, ala memang nunga parjolo Tuhan Jesus mangkaholongi hita, hita pe tama ma na mangkaholongi donganta. Jolma i do didok unang baloshon na jat. Haholongi ma donganmu jolma doshon. Olo hita mangkaholongi donganta, laos disi do hita nang olo hita pasangaphon nasida. Atik pe sipata dipalea hita. Atik pe sipata diburai hita. Atik pe sipata dibusikhon hita. Ingkon olo hita mamangkulingi ala naung marholong ni roha hita marhitehite Kristus Jesus. Ingkon olo hita mamangkulingi donganta, ai molo ndang dipangkulingi donganta hita songon jolma naung marurat marparbue marhitehite Kristus, ndang dipangkulingi donganta hita, ba hita mamangkulingi. Raja kena. Ia, pangkulingi, ba pangkulingi. Molo ndang dipangkulingi donganmi, holos do hita muse ndang mamangkulingi, parudian dia ma di hita i. Molo mandao donganta i sian hita, holos do hita muse mandao, parudian dia ma i, aha ma keuntungan di hita songon halak Kristen naung marsaor, na ganup minggu hita marminggu, ganup ari hita martangiang. Godang do angka amang dohot angka inang. Ia na mangolu ndang dipangkulingi. Ia hombar jabuna ndang dipangkulingi. Alai ia laho ziarah tu kuburan, sai dipangkulingi na mate. I ma di ompung, on ma ni, on ma sude ompung, on. Sai dipangkulingi kuburan i. Hape ia hombar jabuna ndang dipangkulingi, bahkan natorasna olo sipata ndang dipangkulingi. Hape ia laho ibana tu kuburan ziarah, sai dipangkulingi ma. I ma nangkaningan naung gabe orbuk i, leleng muse do disi nang ida, gabe curhat ibana. Tarolo do hamu ro songon i, angka inang ate. Olo do angka inang, sipata songon i, didok ma sai diumpati on mangihuraki, alana so sadar ibana na sai dipangkulingi on, ujungna sampe bagas dihuraki ibana. Ia na mate dipangkulingi, hape ia na mangolu ndang dipangkulingi. Na paduahon muse, adong do on angka na tingki ngoluna, natorasna ndang dipangkulingi. Hape ia dung mate, ro ma ibana, ago ia mo, hansit na ibana diboan di ahu, ndang sanga martola ho, ai dung godang angka na hurang hasalaanku tu hamu, ndang sanga hurapoti tu hamu amang, hansit na i, aduh alusi jo amang. Alusi jo amang jo, nang huapala sonari amang, alusi jo, ai godang na sitopotanku. Hape tingki mangolu ndang dipangkulingi amang na i, hape ia dung mate, alusi jo amang, asi jo roham di ahu. Juga i tonjong-jong amang na i, dokkon ma boru na i, sonari do na i ate. Dokkon ma boru, aha ma tutu, topoti ma salami na, ahu ma ndang lari do hamu. Sude hamu, hubar hamu ate. Nuntung godang jolo i ate. Ai ndang hea lari hamu songon i. Manang na donganmuna rupani adong sala. Manang tormoni. Ago ia amang eda. Hansit na i hape panarimon. Amang alusi au. Ito jolo. Olo eda. Dokkon ma. Isi sonari ate. Amang laengku. Na minggu na salpu, marsoal do hita, na ingkon topotan, hape nga borhat do hape alusi au. Olo lae, bagu ma, aha sidohonon ba? Sude angka jolma di jabu i, hubar hamu sian jendela ma on di baha ma. So adong hamu ate. Na paduahon muse, ai godang do rupani hita on holan na mangendehon. I do na didok unang ia tingki mangolu. Ndang laho rohanta patupa na denggan manopoti angka hahurangan. Hape ia dung mate, sai taendehon ma. Hau laho amang. Nanggo satongkin pe. Di dia tahe? Di pingkirna. Sugari sai holan na ro amang i tu nipina i. Ah, beta jo ah, ziarah jo hita. Sai holan na ro amang tu nipingku. Hape anggo ende hau laho amang, nanggo satongkin pe di nipingki ho. Holan ro dua hali. Eta ma jo ah, tu huta mulak ma jo ziarah ah. Ndang songon na pingkiranku, ai nga holan na ro amang tu nipingku inna. Hape anggo endena hau laho amang sian inna. Hape sugari pintor ro. Ah, ziarah jo hita, berarti pos ni on. On do songon i? On do da. Alani do marhite-hite minggunta sadari on, disi do nang di patangidoan on. Sada ulaon manang ciri khas ni manang hatandian, hasurungan, keunikan ni halak Kristen i ma holong ni roha. Asa tarpatupa hita holong i, asa tarpatupa hita mangula denggan, disi do nang dohononta ma. Ai molo ndang boi tabaen aek tu homa ni donganta, manang catatan tu homa ni alonta, unang gabe tapakoring aek sian homa ni alonta i. Amen. Bah, maol da i. Ai persoalan nuaeng, ala alona pasitoruna, sasintongna sibulu-bulu ni aek i, ingkon denggan do baenonna tusi, alai tu bondaran do. Bah, sira pengalaman. Na pengalaman di angka amang dohot angka inang. Ai boha do patupa na denggan, sementara holan aek pe nga tapalehe. Denggan ma nian, alani ndang boi tabaen aek tu homa ni alonta manang musunta manang donganta manang hombar ni homanta i, pira unang tapakoring. Ai olo tabaen ala unang aek si, tor tahesun do pati tu aek tu beuli. Ai na pasti molo maralo hita, mangae do nang angka susunan nasi. Ai molo maralo hita, molo marbada hita, dohot eme ni pe so boi rohanta mamereng. Ai molo maralo hita na marhombar jabu, dohot manuk i pe so boi rohanta mamereng. Ndang boi lewat sian alamanta i, tor tabue do bere mandanguri. Gabe suara ni biang i pe so boi rohanta, biang siahon, biang siahon. Ora tabiang mangorong. Ai ndang diboto i, ya, so tung mangorok ho dibege parjabuan da, ndang martonga hita. Ndang tung diantusi biang i dong i. Yang belum diantusi songon i ba, nga luar biasa, manuk. So tung laho tu sana. Adong do solsol do disi, dilarang masuk. Ndang boi. Alai justru disi do tutu songon sada hatandian di hita songon halak Kristen hita, disi do nang tapataridahon tutu holong na masihaholongan. Awi amin. Manera hamu. Jaha pe suaraku songon na agak serak-serak baru ate. Tapi ya nang boi da. Ya do songon i. Ro ma ho parjabuna on. Ala ro do manuk i ho parjabuna i, tor ipangatak i na. Ilepas tu pengarangan i, ro pa manuk on, tahe manuk on nga mate, idompak. Dung sae idompak, ditaruhon jona. Tu na malepar i na ditaruhon. Teu ipa malepar manuk i na malepar i. Sae muse, piga ari nai ro muse manuk, ilepar ibana mate, ilanggurhon. Hoin na mangalanggan manuk, wah, lucu do i, beta. Sampe piga-piga hali tong, alani i do tarsadar ma ibana, bah, setiap adong hupamate manukna, sai ro tu au. Jadi, bah, ngeri ma i. Songon dia do tutu. Alani i do ndang apala ingkon tindakanta pailahon ibana, alai maila sandiri do ibana, dung sai ro jagal manuk tu. Ndang adong i songon i ate. Adong do? Adong do? Ndang adong. Au pe yakin do. Ndang adong. Alani i do, ai hita sipata alani emosinta songon i, nga taboto ala ipamate, bah, ipamate ho manukku sada, ingkon hupamate manuk ni sude, timek. Bila penting dohot hamu asa tandokmuna, unang sanga mostop huilala, unang sanga mostop hola ate. Sanga mostop. Ai i do na turpuk on, unang baloshon. Unang manguhumi. Tung songon dia pe mostop ni rohanta, songon dia pe arsak ni rohanta, songon dia pe hansit ni rohanta, disi do na marhite turpuk on. Unang baloshon. Aha pe dok inang? Bahasa dia tu rohanta jo. Songon na borat do mangalusi. I do, ndang adong di hita pamaloson jala ndang i ciri khas ni halak Kristen. I do umbahen didok Tuhan sampai berapa kali? 7 kali 77, alani ndang terbatas. Di setiap waktu, di setiap adong na mambahen hansit rohanta, justru disi do hita tarjou angka na jinou ni Kristus, na nihaholongi ni Kristus, mangkaholongi ibana. Disi do hita saling mengampuni, memaafkan. Memang bahasa Batak ni memaafkan, ndang apala adong na, aha be, adong bahasa Batak ni memaafkan, remaja. Memaafkan. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Alani i do, memang molo bahasa Batak na rumonok tu na memaafkan, ampuni, sayang jumaah. I do ende i, molo adong na sala, manang na hurang papaeran i, sayang jumaah. Maaf, memang i do. Masianjuan, i do hataridaan i. Alani i do muse na paduahon tabereng ma, ai boha do Tuhan mamasumasu na mamurai au. Boha do Tuhan manangiangkon angka na mangasupi au. Dokdok ma Tuhan, memang dokdok do, memang maol do. Yang mandok mura situtu do. Adong do protokol di pesta tingki i. Sahat ma tu tulang. Jadi hami sian horong tulang, tongtong do hamu tangiangkonon nami, biasa di rohamuna. Songon na ibagi itu kan. Alani ndang lupa hami manangiangkon hamu. Porsuk situtu nuaeng. Ndang lupa muna. Tapi tor ro potong bari i ma tutu tulang. Sonari ma jo tangiangkon hamu. Olo, tangiangkonon nami do. Alai sahat pe mulak do i jabuna pe ndang. Ndang hurang hata do ate. Tangiangkonon nami do hamuna, hape martangiang pe so hea. Alani i do boha do tu hita naeng manangiangkon angka na mangasupi hita. Boha do hita tutu mamasumasu angka na mamurai hita. Ai nunga dipalealea hita, nunga diborsikkon hita, jala nunga ditundalhon hita. Songon dia do hita mamasumasu nasida? Na tua ni do adong masker on. Gabe ndang tarida be sipat ni jolma na manendang dohot osang-osang. Molo adong, adong. Liwat. Alai adong masker, Ndang hea mate do sipatik alani masker on. Alai ndang dohononta tu alani maro corona, ndang. Alai justru hansit ite ndang dipangke, hansit anggo sasintongna ite ndang ni osang-osang. Wah, udah lewat kita. Oh iya, Bang, aku cok, Bang. Wah, kita mamasu-masu na mamora hita. Alani do, adong do tong jolma ina-ina, molo disuru martangiang nang amama berarti. Hamu do mambaen tangiang, ndang. Ulang suru hamu mambaen tangiang. Antong marhua do dohonon ho. Ai marpungu do ho, burju ho marminggu. Aha do ulaonmu? Ulang suru hamu ahu martangiang. Aha do suruon? Suru ma ahu marbada. Asa husasak, husoksok. Dok budar ise. Anggo i so rangkas partangiang, buat yang marbada, anggo tong belajar ina-ina. Molo i ma na jolo ningot dope, olo marbada ina-ina dari jendela ke jendela. Ho, ho, ho. Sai i ma jendela i. Ia sai ningot marbada dari jendela ke jendela ate. Jala memang disi do, ro ibana, ulang suru hamu martangiang, marbada ise. Sapu sasak, gocok, mudar lai, na rupani. Alani i do di hita saluhutna na hinaholongan, disi do nang dipataridahon do marhite-hite minggunta sadari on. Boi do ra hamu annon. Kebetulan angka anak pola dia. Na tabo jamita nangkaning. Rugi ho tong ndang marminggu. Paboa ma jelas saotik. Ah, ma tabo. Na tabo. Paboa jo inna nangkaning. Na tabo. Paboa jo, iyo, na tabo. Lagi boto aha na tabo. Alai holan mandok. Na tabo, ma so marminggu, nga rugi ho. Alani i do aha do makna, aha do na sintuhu ni na naeng boanonta marhite-hite minggunta sadari on. Atik pe mansai maol disi do nang ngolunta on, ba memang ingkon i do. Jala disi do holong ni roha na sahat tu hita, ndada holong na holan mangalehon. Holong ni roha na sahat tu hita, ndada holong na manjalo. Alani i do nang di tonga-tonga ni minggunta on disi molo dipastap hurumi, tarehon ma sambariba nai. Temu dia tekenang ate. Holan dipastap. Hapenya, sasintongna holan tabaen ma jo, ai holan dipastap hita, ndang holan na hansit pangkilalanta. Alai martabat sangapta gabe humurang do dibaen na mamastap i, holan dipastap pe hita. Ndang holan na hansit hita. Tarlumobi muse molo amanta i dipastap ina i ate. Terus binoto be. Tong dipastap inanta i amanta i, ndang binoto be. Apalagi muse na mangoli angka sangap on, pintor ro angka polisi Toba tu kodi ate. Hei! Pulang. Holan i ate. Ami masih patah mau kene. Ia laho tu kodi angka amanta i, dialapi hamu, dilului hamu. Hape ia tu sahat i jabu, ditundali hamu. Hah? Ndang adong marhasoan sipata hami baen hamu. Alani i do dohononta marhite turpuk on, ai molo gabe olo hita paburuk-burukkon amantanta tu halak an, songon dia pe na denggan tabaen di jabu, songon dia pe makanan i, ndang marlapatan be di jolo ni jolma i. Ndang mararga be di jolo ni jolma. Ai molo olo hita pangkatai angka hahurangan ni inantanta tu angka donganta, ndang adong be lapatan ni, manang songon dia pe tabaen burjunta di jabu, songon dia pe tabaen servisna di jabu, ai molo dohot do hita, gabe hita muse paroaroahon i. Ndang marlapatan be kawan. Ndang mararga be kawan. Marisuang do sudena i. Alani i do di tonga-tonga ni holong na masihaholongan i do, ai dihungkupi holong i do gok dosa. Alani i ma di hita saluhutna. Holong ndada holan manjalo, alai humurang ma na mangalehon. I do umbahen didok martuat do na mangalehon sian na toho, pintor inna sahalak. Martuat do na mangalehon sian na manjalo. Toho amang, jamita i, ai boasa? Ba i do. Aha do karejo? Ndang karejoku, bapakku do. Aha do karejo ni bapakmu? Ba petinju. Dia holan na manjalo pukulan do tong bapa ba. Tor hatop do. Kau pe holan na mangalehon tong. Luar biasa, bona baen kau tutu. Songon petinju holan na manjalo. Nga i tutu, yo, na, inna rupani. Alani i do marhite-hite turpukta di bagasan tingki on pamaloson di Debata do mamaloshon saluhutna, ndada di jolma. Atik pe mansai hansit. Dibuat baju-baju unang juga nang ulosku. Alani dohononta ma, unang alani arta i gabe marbadai hita, unang alani arta i gabe sundat hita mamuji Debata, unang alani arta i gabe sundat hita mangulahon angka na denggan. Marhitehite i ma di tongatonga ni parmingguanta di bagasan Minggu sadari on. Dohononta ma. I ma. I pe ndang paling kotor seberengon i. Godang angka na masa di portibi on, seberengon. Ai do didok, unang ma dipilo tu hambirang manang tu siamun, tulus ma. Na marminggu, na marminggu tu son ma. Sada cobaan do i. Sibuta tentang hamu mate. Nah, rumoto hoto kaki, lalu pani, biarkan. Tung songon dia pe ngolu i, memang ingkon tulus do hita. Ai godang angka tantangan, godang angka usip-usip na olo mangkusupi hita. Yang ingkon terganggu do hita, ingkon gabe tusiku godang pamerenganta. Parodian dia ma sijalonta sian parmingguon on. Amen. Amen. Sude ma. Ulu dua. Ala jonok muse lampu on panas. Alai anggo semangat i membara do, las do. Ndang gabe dohonon ma i songon angka i. Pastor i, las rohangku mamereng hamu. Di bahasa Indonesia, oh, panas hatiku melihat kalian. Oh, las rohangku. Tung semangat membara situtu las ni roha di bagasan tingki on. Alani i do di hita saluhutna las i do nangkin angka inang sasintongna. Ia laho tu pesta hamu, maridi, marbadak, marmekap, marsuri. Hape jadi jabu, bajangki-jangki hamu. Anak kocol malu mamereng hamu asa uli, bengkon amanta i do mamereng hamu asa uli asa tamba las ni rohanta on, dung kaluar pe hamu asa marsuri. Dung kaluar pe hamu asa marbadak. Saleleng so kaluar, songon i ma i bohi, rangging masiranggongan ma i sude, ndang binoto pe manang aha do bagasan i. Alani i do ndang na mangkaholongi ma i asa jabu hita, ingkon las do ni amanta, olo lomo rohanta beraksi. Ias hita, bali jabu pe songon i do. Aja kena ate, boha angka amang, adong songon i pengalaman? Ia dung tu pesta ate, pintor dipake angka parfum on dohot angka segala macam. Alani i do, holong ndada ala, holong ndada asa, alai holong na taulahon naung parjolo hita dihaholongi Tuhan i. I ma ulaonta di bagasan tingki on. Boi do tutu sipata holong on holong na marsisoli-soli ate. Inna, molo didok nangkin ia, inna pinandole roham, bahen ni donganmu, inna bahen. Hansit do inang dipahata-hata. Godang do holong pahata-hata donganmu. Hansit do inang na hona gotil. Unang olo manggotil angka donganmu. Hansit do na diparoa-roa. Unang olo hita paroa-roa. Unang gabe terpancing hita, ai molo pe diparoa-roa hita, ai molo pe dipahata-hata hita, justru disi do unang gabe dohot hita. Unang gabe terpancing hita, gabe taulahon muse lobi sian na niulahonna tu hita. I do umbahen na didok di turpukta on, na denggan do balos ni na jat. Muba ma ate, tenang ate. Ate, adong dipahata-hata jolma hamu, pintor lobi muse sian i dipahata-hatamu, baru ia dia ma jalomuna sian i. Alai disi do nang molo holan sebatas sisoli-soli do, aha ma parlulionta disi, aha ma hasurunganta disi, ai molo holan ruas ni hurianta do tahaholongi, ai molo holan dongan sahutanta do tahaholongi, ai molo holan dongan tubunta do tahaholongi, parulian dia ma jalomuna i, ai gabe parjahat i pe do songon i. Molo holan tu angka dongan sahoronta do, dongan sapunguanta do hita patupa na denggan, parjahat i pe diulahon do songon i, parulian dia ma i hamu. Alani i do marhite-hite las ni rohanta di bagasan Minggu sadari on, ai molo boi tapatupa, molo boi taulahon angka na denggan, justru disi do nang na talonjar sian bagas roha, disi do hita tama masibehonan, masijaloan. Tarsongon dakdanak do tau. SBY, sada SBY dibagi 30 halak, sada be ma halak i angka amang. SBY. Sadia be? Adong mandokkon sangkot jop be, adong mandokkon. Alani do, tung sangkarak be be. Boi bahen sangkarak be da. Ijo, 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 ijo. Yang sonari adong be. Bagadu angka ineda pe nga magigit sipata mangallang sipanganon ni angka ianakhonna sian pir ni ate. I do tahe. Bemuna jura tu pa memang bah. Laos i do nang nga maol pe nuaeng na marmeme ate. Masa pe marmeme nuaeng? Daong be. Alani di na marmeme ingkon masilompahan do bohi ni natorasna tu bohi ni ibana. Jala i do meme, disi do hita nang mangalehon na ringkot na gabe gohangna. Ai molo tamemehon pe tu ibana indahan i, songon na jolo dihilihili ate, ndang binoto manang na gok hosa ni inanta i na persoalan i. Alai na pas molo ni rohana, ingkon sampe manaron. Ai so adong pe saringan kan? Adong pe na inda uti kan? Alai justru disi do ibana olo be, olo sonari nang olo be marmeme ate. Alani i do molo didok adong sada di angka na masihaholongan, ingkon boi sangap jolo gabe ris nasida. Justru disi do ingkon sarupahononta do nang di tonga-tonga ni ngolunta, na mangkaholongi donganta, mangkaholongi dirinta, na mangkaholongi anakta, na mangkaholongi borunta, dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. Memang i do ate. Anggo se maos do, se do. Di lubun do hamu amang maranak sian marboru. Hamu so kenang. Uli-uli dia kau sude. Di lubun do hamu marboru sian maranak. Bau na song na kau sarupa memang gabe dong pakai do kau. Anggo kenang dia sa lubun do hamu maranak sian marboru. Toho do. Ila kamu do ka kau me tu borumu, me nga marhuta ho dia. Nga pinahuta ho nang isok dia lagi hamu. Dia lubun do hamu maranak sian marboru. Hamu dia lubun do remaja marpapa sian maroma. Marpapa. Luar biasa bah, raja Simatuhun ate. Semangat tu angka ama ate, bah, hapus na sangat berharga do biasana, maroma inna do ate. Alani do, dohot tama tu burju on tu holong on, jadi pataridahon do hita na marholong ni roha, ingkon sarupa do inna alai di praktekna mansai maol. Adong ma anakna dohot boruna di Jakarta. Nga partus 3 bulan. Ndang boi tor amanta dohot inanta on, ai molo 3 bulan angka inang, nga bagat be, nga marsolek-solek be. Angka inang nga marsuri be, ndang adong poda adong be. Ro ma amanta i, tu jabu ni ise do hita parjolo? Tu jabu ni anakta do, manang tu jabu ni borunta? Hamu angka inang, tu dia do hamu? Bingung. Tu dia do pilitonmuna? Parjolo tu jabu ni anakkonmuna i do manang tu jabu ni borumuna i? Tu jabu ni anak, tu jabu ni boru. Bebas ma jo hita nuaeng mandok. Tu dia do pilitonmuna? Tu jabu ni anak, i do? Boasa? Boasa inang pilitonmu tu jabu ni anakmuna i? Ai do sian tarombo. Bah, jago holan tarombo do. Jago di angka Amerika so ringkot tarombo. Tarompet do ringkot songon di halak on ate. Dia do pilitonmuna? Pintor ro do inanta i mandok, daong, anggo ahu mandok, ingkon tu jabu ni borunta do hita laho. Daong, ingkon tu jabu ni anakta do hita laho. Daong, ingkon tu jabu ni borunta do. Ai boasa haroa? Ingkon tu jabu ni borunta. Ba i do, ingkon tu jabu ni borunta do. Setuju? Berarti kalau kita siaran kok, berarti amin nama on, so mareus. Daong, ingkon tu jabu ni borunta do. Ai boasa haroa? Ba i do bah, asa tangkas potongmu. I, adong salibunta di jabu on, sian borunta do mangkirim. Adong rice cooker, sian jabunta do i. Adong handphone, sian borunta do i. Pake pe nuaeng, boi ma mangkatai, borunta do mangkirim i. Ingkon tu jabu ni borunta do. Asa tangkas potongmu, ai manggo sada-sada be piring sangon anakta do mambuat. So binoto salibu dison anakta do mambuat. Keputusan sah tu jabu ni. Bah, terus semangat kan teno. Tanda do angka na mangkirimi hamu halak on tu angka natorasna. Sahat ma Jakarta. Jadi ma nasida tu jabu ni boru. Boruna. Dituntu ma. Ai di jabu hamu. Ai di jabu ai ise. Ahu di boru. Nga marsolek-solek, nga marsisir, nga 3 bulan. Itu be, horas ma, horas ma, Bapak. Mauliate ma, nga sahat be hamu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma. Hipas-hipas Bapa do tong sahat tu son. Ai di dia hela i? Di pudi do Bapa manjilapin, do manjilapin. Bah, homang. I ma na ginoarna hela nami dia. Ndang sala pillit tu boru, manolo helangki gabe. Sian rupamu, alai ro manjilapin dohot. Balut silampit, pintor hela nami ni aha ninna ate. Adong ison na olo balut silampit. Bebe, pa olo di be. Alani tapi ari, pintor olo. Lama hita tu jabu ni anakta, unang malilik hita tu, so tung gabe dia rohana. Parmen on pe na tolu bulan, na tong marsonek, lama nasida. Tung di jabu do hamu, di jabu, ise i. Krr, horas ma amang. Horas ma amang, mauliate ma di Tuhan. Nga sehat hamu ro tuson, mauliate ma di Tuhan. Dia anak i, di pudi do amang, manunci lampit. Wah, parumaen na so hasehat on. Masa anak on manunci lampit dohot manunci piring. Parumaen na so hasehat on. Hape ia anak ni halak an manunci lampit dohot manunci piring do. Di hela nami ni aha, ndang sala piring ni toru. Hape ia anak on na manunci lampit dohot manunci piring do, parumaen. Ndang adong dijanji matugo songon i. Ia tu bau. Sarupa do holongmuna, ndang gabe do holongmuna, anak ni halak an manunci lampit, gabe hela nami ni aha, ia anak on manunci lampit gabe parumaen na, ndang adong rade hamu songon i ate. Molo tung adong, bertobatlah. Mubah ma ate. Alani ma di bagasan turpukta on. Haholongi hamu ma musumuna. Baen hamu ma na denggan, gabe parasi roha ma hamu. Air tuba dibalas dengan air susu. Ate arti ni remaja. Air tuba dibalas dengan air susu. Kejahatan dibalas dengan kebaikan. I do na di Rom 12 ayat 17 dohot ayat 21. Air tuba dibalas dengan air susu. Kejahatan dibalas dengan kebaikan. I do anggo turpukta di bagasan minggu sadari on. Jika Anda dilempar dengan batu, lemparlah dengan pisang. Alai so tung adong uang. Ai mura roha manjalo pisang. Holan leo parhalado on, dilempar on batu. Pisang. So tung na hamu. Asa tahu na manjalo pisang. Ai molo mangido tong kan, jika dilempar dengan batu, lempar dengan pisang. Pasti dia mangkatok-katok pisang lagi. Aha do naeng dohononna disi? I do nangkin kejahatan dibalas dengan kebaikan. Beda tu na mandok, jika dilempar dengan batu, lempar dengan pisang. Torono, oh, ngajak pati das kumean. Ngambil udah dia, ngapa dia? Itu pisang ini, ya. Enak itu nami. So dilempari hamu amen non, 10 halak hamu lempari iba. Kau ulang udah betul selain dulu kami. Lama-lama rupani adong ma baen angka na jahat, angka na so boi masuk pikiranta, unang gabe tapaloshon i. Ai molo tapaloshon i parulian dia ba i, parjahat i pe diboto mangkaholongi, dari ibana. Diboto do mangkaholongi holongna. Alani ma jolma naung tinodo ni Debata, jolma naung tinodo ni Debata, disi do nang ingkon tapataridahon do holong ni rohanta, rap di na sonang, susa rap manaon. Songon ete-ete, rap di na sonang, susa rap manaon, i do parjanjian. Tau ia do ende. Wah, apa tutu? Mual kena masih Allah, Pak. Alai tabereng ma las tonga-tonga ni partingkian i. Ia do pangarahon i tama jo, tak pola tadok. Marminggu ma sada parmingguan. Ende di pungu ni nai, dame ni, o Tuhan, sai pasongkop tu alalan. Tau ia tu ende kan? Anggo perasaan ni pangaranto, masih ra na tarangkat di wilayah satu lagi, cek ala di bangun i. Ende. Teu hia disi harmonisasi na i. Suara sada disi, suara dua disi, suara tolu disi, mansai uli. Sai ra na usaha tu ibana tu banua ginjang. Ndang dipikirhon ibana be harugian na tingki na i. Ala naung teu hian, uli hian, las situtu rohana na marminggu i, mambege ende di pungu ni nai. Mauliate ma Tuhan. Sombu uas, sombu sihol na marminggu i. Tarlumobi sian angka bahasa Batak, tombus. Molo hami pangaranto nang sipata be, ndang hea harugian bahasa Batak. Mauliate ma Tuhan. Dung kaluar minggu, didok na sian pangarantoan i na. Ah, tombus hurasa na marminggu i. Apalagi hupikir nangkaning pungu ni nai na markurir. Wah, tung mansai jago. I do amang, molo pungu ni nai nangkaning na markurir, memang anggo markurir jago hian do nasida. Festival juara sada do nasida. I do ate ba. Ah, tarhatahon ba. Alai amang, boto ma. Asa tangkas botomu amang. Suara sada nangkin di Sabola Hambirang dohot suara sada Sabola Sabola, tambah sitangkulingan i. Gabe madabu muse sian banua ginjang nangkin tu banua toru, holan alani suara sada Sabola Hambirang dohot suara sada Sabola Siamun ndang. Manang suara sada tu suara dua, mas sitangkulingan. Anggo hata ende, dame mi, o Tuhan. Hape holan i do, suara sada do Hambirang dohot suara sada Siamun, ndang, pas sitangkulingan, bah. Ah, ya, bah, nggak sih, jadi sude. Ya, holan na mangendehon di hita, baru dia manjalo tadi sia, angka amang ate. Angka inang. Alani do, memang i do ngolunta on, adong do patap-patap pangkundul, pulik-pulik pandohan. Pandohan. Daging masiososan, roha masiorgosan. I do realita na masa nuaeng, i do. Jala ala i do, ingkon i do na naeng sirohonta marhite-hite turpukta di bagasan sadari on, ingkon olo do hita mamboan i jala ingkon jaloonta do i, atik pe memang mansai borat, atik pe memang mansai maol. Lagu berarti angka amang ate. Oi, memang lehon amang ate. Alani hata ni Tuhanta di Matius 5 ayat 8, martua ma parroha na ias, ai idaon nasida ma Debata. Ayat 9, martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Martua ma na pinaguru-guru alani hatigoran, ai idaon nasida ma harajaon banua ginjang i. Ai molo pe dipaburu-buru hita nuaeng, unang gabe dohot hita paburu-buruhon, ai disi do nang didok martua ma na pinaguru-guru alani hatigoran, ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak Debata. Atik pe mansai borat, mansai maol i ingkon ulahononta do, songon na tadok nangkin, ndang boi baenonta aek tu homa ni donganta pinomat, unang taasiki. Ndang boi tabaen angka donganta mengkel pinomat, unang tabaen ibana matangis. Amen. Alani do, panimpuli terakhir, martua ma sibahen dame. Ai goaron nasida anak ni Debata. Molo ra i sangka tongkai i hamu, alai ala taringot tu angka ulaon na denggan. Hea ma sada pangkain, pangkain ma ibana. Sot. Dapot ma dengke on. Alai tor malua sian hailna i. Pintor ro pamolus tor itangkup. Dia udah, dengkengku di, aha dapotan i, hailku do dapotan i, au tangkup. Asa sude na hutangkup, malua do muse dengke on, dengkengku do. Marbadai nasida. Daong, dengkengku do. Daong, hailku do na dapotan. Olo, ianggo so lewat au, nunga malua muse on, alani dengkengku do. Marsoal ma halak i. Ro ma muse sahalak nai pamolus, ai paboa muse marsoal hamu. Ai i do jolma i on, au mangkain. Hape, alai tor malua tor tangkup ibana, i do, ianggo so ro tahe lae, nunga malua muse, ndang adong dope dengke on. Alani dengkengku do ninna na manangkup i, daong lae. Dengkengku di, ai hailku do. Ise na sala halak i? Ise do na sala dohot na sintong? Rap sintong do nasida, jala rap adong do hahurangan nasida. Antong songon dia ma? Olo do hamu paninggalon? Olo do hamu padameon? Ba olo. Ba dia ma so dengke? Pintor tangkup ibana. Jadi holan kali, holan parjolo dapotan ate. Tor ditangkup, ditali ma, cak i do uluna, holan uluna i, nyoba ho ala ho parjolo. Ho ala ho ke parpudi ate, tor ditali ma, uluna cek, no, nyoba ho holan uluna. Alani tonga-tonga on, dia ma on, ala alo, parjolo hamu. Pasti nasida na dua ba. Alani do martua ma sibahen dame, asugari do roha nasida, tor dibagi dua nasida. Sintong ia pe ate. Alai ala ndang olo nasida mardame, justru gabe halak na asing ma na gabe dapotan las ni roha. I do nangkaning martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Amen. Dipasupasu, dipargogoi Tuhanta ma punguanta di bagasan tingki on. Tau sangap ma di goar ni Tuhan i. Amen. Mauliate di Ho ale Jahowa Tuhannami. Maol do tutu Tuhan mangula ulaon songon naung hubege hami marhitehite jamita on. Sian roha pingkirannami ndang tarula hami Tuhan. Alai marhitehite holong, marhitehite haporseaonnami, ingkon ulahononnami do i, ingkon tadingkononnami do bangkobangko ni hajolmaon, pingkiran ni hajolmaon, asa tarula hami angka na suhar siulahononnami na ingkon ulahonnami sian Ho. Ale Jahowa Tuhannami, di tongatonga ni pardalanan ni ngolunami, godang tutu Tuhan angka na masa na ingkon adopannami. Godang tutu Tuhan na mambahen sogo rohana. Godang tutu Tuhan na mambahen angka mura tu hami. Alai laos disi do nang marhitehite jamita di Minggu sadari on, ndang gabe dohot hami mamurai, ndang gabe dohot hami mangaleai, ndang gabe dohot hami pagurgurhon. Alai tangiangkononnami do, pasupasuonnami do, asa disi ma hami Tuhan dapotan asi ni roham, dapotan pasupasum. Jala gabe paluaonmu ma hami sian ragam ni angka ihotihot ni portibi on. Pasupasu ma saluhutna angka ruas ni huriam dohot parhalado ni huriam on, di angka ulaon, di angka pardalanan dohot di angka na niadopan nasida. Boi Tuhan lam une parsaoranmi, lam mangkuling jala marparbue holong na masihaholongan di tongatonga ni huria on, di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni na marhombar jabu, na marhombar baru, angka na marsahuta pe tongtong Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham. Pasupasu ma hami gabe siboan dame, asa hubaloshon hami ma tutu molo adong mambahen na jat, na denggan ma balosna sian hami. I ma sintuhu parbue ni ulaonnami di bagasan Minggu sadari on. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen.